Yo, what's good? It's your boy JJ Brom Swee. Another day, another Swedish reaction. Today we are reacting to JB Pistol Whip. Let's get straight into it. Let's go. Let's go. What's JB got for us? Pistol Whip. JB. JB. Man said music is a hobby. I'm making a living from night robberies. Crazy. Crazy bro said I'm just doing this music shit for fun. I'll be making my money from robbing motherfuckers. Musiken är min hobby, jag förtjänar mig på nattbars. Buster rocks med en G, skjuta från ett T-Max. Jag färgar skägget blont bara efter varje mil. Brukar window shoppa nu, jag köper vad jag vill. Man said I used to window shop, but now I buy whatever I want. Nah, that's fire. Blont bara efter varje mil. Brukar window shoppa nu, jag köper vad jag vill. Är inga kassör, men folk står i kön. Om det någon skulle ske, attentatsförsök. Undvik Karo, Linska, kör mig till SES. Dubbla filter på min joint som en avgasrör. När SM plingar, min bror han ger det vingar. Red Bull borde sponsra han så många han har skickat. De säger krig, det är det värsta som finns. Men jag har sett krig, så länge jag minns. Vi har pris på våra skallar, inga kepsar. Dyker upp med kallar och 720 hästar. Jag har klivit som snickare, så som med burkar. Brutit fler dörrar än insatsstyrka. Broken more doors than SWAT. Bro said I raided more doors than SWAT's broken in more times than a SWAT unit has. That's crazy. De säger krig, det är det värsta som finns. Men jag har sett krig, så länge jag minns. They say war is the worst thing, but I've seen war for as long as I can remember. Pris på våra skallar, inga kepsar. Dyker upp med kallar och 720 hästar. Jag har klivit som snickare, så som med burkar. Brutit fler dörrar än insatsstyrkan. Jaffarbyn, han är tillbaka. Ni bad oss om den här gangsterskiten. Supply and demand, motherfucker. Man said you asked us for this gangster shit. We just supplying and demanding. Made nigga music. Mamma förlåt mig, jag tror jag kommer dö snart. Wow, man said. Made nigga music. Mamma förlåt mig. Bro said, Mom, I'm sorry, but I think I'm gonna die soon. Raw, that's deep, bro. That's dark. That is dark. Man said, inhale weed, land like Tony Stark. Nah, that was a bar. Wait, I need to. Let's get the context. A gore is a person that sells their friend a back door. Oh, it's a back door. I have a gore who sells you as if he were a pimp. Man said, I have a gore, yeah. Man said this motherfucker be selling out his homeboys as if he was a pimp, bro. He be selling out his homeboys like a bunch of hoes. That's crazy, cuz. That is crazy. Landa som Tony Stark. Jappen liners från en tallrik. Jag har en goare som becknare som mamma vore hallig. Det är ingenting jag valde. Löfven hade utvisat oss som man visste mycket vapen vi hade. För varje vän som dött har en fiende dött efter. And said for every friend that has died, we've got back and an enemy has died as well. På min första semester. Hela mitt liv jag har jagat cash. Jag behöver extra händer för att räkna mitt stash. Om Magnus Hedberg visste hur mycket vi spenderar. Lyxfällan hade inte existerat. Varit lack i flera år som ett Arsenal. I've been a mad for years like an Arsenal fan. Därför jag mina bröder might pull up in a van. 99 i gitarren. Jag liknar Peter Green. Det är ingen instrument. Det här det gör det till ett lik. Nah, bro dressed in a whole fucking suit. Fucking whatever you call that hat. But bro, sheesh. Yo, he was talking on that one. He had bars and that shit as well. He was talking on that one. Hold up. JB Pistol Whip. Fuck with it, man. I fuck with it. W shit, man. W shit. But yeah. Let me know what you all think in the comments. I just want to say big up Hello because he's the one who provided me with all these videos to be at. So shout out to Hello, man. But yeah, I hope you all enjoyed. Make sure you drop a like, make sure you smash that subscribe button, and make sure you drop a comment. But other than that, it's been your boy JJ Brom.
Take care. God bless and peace. Much love. About 100 hundreds in the fucking dash, nigga. If you a op,